Hello guys, welcome back to my channel and just want to share to you the song that I composed 2 years ago. So, try ko compose o kanta. Mag-play ko sa guitar, simple lang na strumming. Then I'm hoping na mahimo ni siya nga panalangin sa inyo ha, samtang kamo maminaw ay nakanta. So God bless sa inyo tanan guys. Si Jesus.